Kardom, donmarli kadokave aphanta, pini ke neli pei aphan hedi keso nangkachelang amatsi neli pu angtan anat vangji. Anpar abangke lasi nanglitum ta nanglangdun-ik tha. Ajir ding hoi hoi lo, chiklo jon an bak dolo. Alamthe abangke neli pei koson pensi sodetlo ma pulo tangte, neli pei pressure stroke amatsi klibup lo, klibup pen amatsi non abangke honghap hongrup lapuson hedi. Mane ari akeng artho amokha abang achiki avedetlo, kam klemkledetlo thangta. Alamthe ta avedet lapu-an lo jo. Sitame non abangke arnam kanghon pen alamthe abangke non asap klang cholo, sitame abang arpum abangke lapuson hedi. Kolo pupo ho, thiklak puma achiki avedet lason hedi, lason ajat chemandet. Si neli pini abangke neli pei aphan puthot nangkachelangthu vangjuilo, nanglitum ta nanglangdun-ik tha. Lapen donmarli neli pei det le keso lapu kali, ladak nelitum non dak bikok lake isi center along hedi. Arnam kardompi pen kepeme un padim, labangso center alongsi bikok, lasi labangso along akaprek kaprek akeso atum ta do-o. Komane abang amek avedet, lapen komane abangke akeng keso, lapen komane abangke ari keso, lapen akaprek kaprek hedi lapuson akeso atum do-o. Lasi lahai akeso atum hedi kemeji aphan kadokave aphan ta nangchoningrilo. Ahirjume nanghakpidun tha, lake do-an akeso sitame aphrang ason nang-ok apran mesen kelongji aphan. Lasi donmarli neli angton pen nangpaklang ponpo pini abangke neli pei keso nangkachelang apotsi neli pei aphan ta nanglangdun, aphrang adu neli nangpaklang abangke langmesen lapen tangkring lang, sitame lapuson, kopai kelangno lapuson akeso cholonglok pen apot. Lasi neli nangpaklang ponpo donmarli, nanglitum nanglangdun-ik tha. Jo. Hoton kebu theknei abang ladak si dokoklo. Lake ya. Hoton bubom. Anke lapu ke neli pulo. Chuning si along abangke, mane chingki mesen lang lapu jo. Chingki ta chingki mesen lang. Anpar ke ili aphan nangchini lang, pen ili pen kachingki ason anta chini lang. Tame non abangke chininedetlo. Neli ke asopo apok lo sitame neliphan nangchinine, amethang an vanda chichinine jo lason. Mane pi apot ma pulote kesar manghu amatsi. La neli po abangke an chingki omo avedetlo. Anpar abangke pu neli punu panjan pen. Anke neli nangpaklang ponpo, neli pei aphan ta anke pu ke neli tipi kimi ta do. Hala ke neli tipi kimi lo de. Non an. Adhek an chobomlo, adhek ketunbom lang. Anpar abangke nangpaklang ponpo ne pei hedi. Keso tidup non. Lalo. Ke dopik. Ke lake ne-ik lo. Lake non het lang biya. Ke hapu an patunbom ke. Ke lake phi pone, pi pone de. Anke lapu ta kalanglo pu ke tipi pone pini. Latum ta lekthe asor lo. Anpar abangke latum ke GP pu miyong tadi. GP pu bo. GP. Anpar abangke jo. Lake hala mo pen hoton bu thekpikpo asar bura hedi. Ahem lo, asarpi lo he. Non abangke amek avedet. Ye. Lasi laso amek kachechar aphan ta neli mo pen nangthanlo mati de. Ahirjume hangpinlo laso. Alam abangke amek kachechar chebinong ke kali. Sitame la athak amek anglur hedi. Klochek amat. Anke chechar un-e de. Ilitum aphan nanglangji pute la amek hedi ho, laso amek abang pu chi-ek lote ilitum aphan ta kai, ilitum ason athak pakka nangchechar. Anpar abangke dolang jo pu keso nanglang no do halai ke. Anke neli pei ke pusi do ho, ho lake. Neli adung an pen nangpaklang pondet pori. La halo. Chulom kelang mepik lang non ke jo sarpi o ano di pei. Lake neli pei lo. Anke non ke hedi. Aphrang an ke mepi non ke la angphun ta tevar phit lo, la angho ta hedi ho. Mane chitevar phit lapu jo ke jinso meme anlo. Apar abang ke jo. Kecho ta thekthelo. Lapu hi abang ke kam suli lang ho anke, labang arpu marjon la kadokave ta hedi. Mane paklem thekthedetlo. Achiki avedet artho hingno dak pi hedi. Amatsi. Anke non ke la neli pei aphan ke an ta phi nangkoklo. Pen kangni ta ingthur nangkoklo, phisap latrine kadokave ta hedi, la kangthur kerung lason pensi. Pini cholo don marli jo. Aphrang pen elang damlo pulo tangte neli pei lasonsi denai pulo seta jo. Kopai kelang no, anke dolang lason athak akeso neli mo pen nangthanlo mati di. Lapu laso sarpi abang ke amek bedetlo, lanchot kalilang, komane abang ke, akeng keso tangho, amoi keso tangho, aphu keso tangho, pu prekjam akeso do dak ho. Anke ladak inut si kelang abang do, kamalis ta malis bomlo. Anson min abang ke kardom pi pen hedi, lason pen. Anke neli pei ke pressure akeso pulo. Sitame kecho ason abang ke komheklo. Kecho longle si ong mena. Di pei? Non ke asap ase dolo. Ya. Parnisi alom chu hopta alom ke amek ta chingpu ni. Ase ta ave, anke arje ta iksang ya di pei. Ya. Anpar abang ke neli pu nangpeklang pon thu bodei bang ko-an dolang ma he. Dimlo jo. Anpar abang ke parnisi hirai ma dhek abang ke ting ta kevak kecham. Nana rokom nang ke pu dopik. Daksi mek ta kejanglo. Kadokave ta anpar abang ke daksi chotun chodang bomlo. Adhek atum keso chelang bomlo. Adhek atum kam klem bomlo. Dopik an. Chok. Ke-ong thu ta ane chok. Oh. Ke jo lapu ke chenam ta hedi ha. Tipi akleng lo, kelang lo bu. Pu en tipi akleng lapu en ni iban Rongpipi bu bu. Tahu lake. Kiling, kiling pi, kiling pi. Oh, lata kelang late. Kepulo te ni kehang ko. Korpi, korpi. Mane ni ik akorpi. Hai bang le de akorpi. Pu en tipi lo. Kepu ke? Armo, ni ik armo. Yo. An chobom lo. Kene pu dam lang de, nangpaklang manpo. Hem thengsong ta do jo. Hem thengsong ta do. Anke la kadokave ta hedi. Kedo adim side lo. Ta kardom adim lo ke pu jo la mehai ta keso thektik. Pusi dolo. Ha lake. Solo mehai. Mi muchot lo bo. Pakale. Pakale di. Na mehai ke lapulo keso ta ning cheparong thekpik. Mi muchot lo thanon ni. Ke daksi dolo do pu jo. Ha lake. Anke chinglu chingthi kadokave anta bang. Sar atum hedi dak kechak atum bang ta kathik pipe me chotun chodang adim. Par abang ke. Puke kardom pi adim lo. Par abang ke chinglu chingthi. Pu chinglu chingthi adim lo ke pu jo. Okay, don marli alam abang ke pini kevang abang ke lapulo. Nanglitum kadokave ta chinilo pusi. Nanglitum ta lang iknon share tha. Dak ke keso atum si kechelang adim lo. Ladak ke kaprek hedi. Bang kep le do, bang koi le do, bang pharo le do seta. Komane bang biji en lang, saline en lang, lapen kaprek kaprek adovai ke-op pen keme adim kali bonta. Ahirjume. Nanglitum kadokave ta chinilo, ahirjume. Arnam hirjume pen keso heihui ason ta kepeme. Dak ajat akeso sitame dak vanlo pulo tangte inut kalana abang dolo. Arnam pen cherap het abang. Alanglisi ardom pipo. Lapen kemalis nai ta malis pipo. Alangli ateng pensi kecho ason an seta pipo. Jo lapulo. Tangte don marli, pu-an lo mo next bang la ko chetong thulo na.